Ih hnoi yie tengx muangx weiv dimc taaih naaiv wuov carpet naaiv yiem nyanc hnaangx nyei dorngx. Liuz nor yie mbuo zorqv naaiv carpet cuotv mi'aqv, yie mbuo zorqv taaih hietv. Dongh nyungc ga'naaiv taaih naaiv. Caeqv cuotv carpet daaih, caeqv cuotv daaih liuz maaih ganh nyungc. Gaax nzunc caeqv njang mingh loh. Zoux njang nzengc mi'aqv nzunc. Nzunc daaih mangc gaax zuqc hnangv haaix nor caeqv nzunc deix baseboard naaiv zuqc caeqv nzunc. Naaiv ndongc haaix maaih kuaaiv wuov loz wuov kuaaiv gauh faix diqv dien mingh liuz hlo, siang kuaaiv gauh hlo deix daaih yietv puix daaih nor ninh mv yuonh aqv naaiv. Maaih bung ndaauv jienv cuotv huaav bung, hietv huaav bung horpc nor, huaav bung horpc nor ninh ndaauv daaih cuotv huaav bung pioux go deix nyei. Aav dangh mbuo mangc gaax kang hnangv nor. Zengx pien go deix nyei lorqc. Baac daaih maaih nor yie mv bung naaiv, mv ndau nor mv gaengh go ndongc haaix lorqc, mv baac mingh huaav nor pien go jienv mingh, go camv nyei. Gaax go yietc inch lengh mi'aqv lorqc. Mangc gaax kuaaiv naaiv, aengx ganh nyungc deix hietv. Pioux diqv dien nyei mv baac mv ndorqc jangx wuov.